Hodai sal mani kena ahia nishina October first week to National Wildlife Week ase. Etu opor Forest Department pra bi aji National Wildlife Week laga program Dimapur Forest Department laga complex te loishe. Minister of Environment, Forest and Climate Change, CL John, kun program te special guest thakishe. Tai pra kotha koa homoi Nagaland laga wildlife aro forest to khali Forest Department la responsibility nahoi, sob communities aro churches khan laga ase. Aro sob manu mili na preserve kurle lagia koishe. IB do laga detail report sabo. The sun and the stars, it is essential. Trees are essential. Life on earth is inconceivable without trees. Forests create climate. Climate influences people's character. Just yesterday, we heard about an incident that took place in Indisen village, where a man was trampled to death by a group of elephant. So now such kind of incident, it's here to stay, even in a society. And the reason I need not elaborate, it's too many reasons are there why such things happen. And of course, it doesn't happen everywhere in Nagaland, but there's certain pocket where such kind of, you know, incident keep on happening. And it'll happen in future also. So our concern is regarding that, regarding the human-wildlife conflict. As you may know, the Wildlife Week is celebrated every year in the first week of October with an aim to reflect upon the rich natural heritage of our nation and to create awareness towards conservation of wildlife. As mentioned earlier, the theme for this year celebration is wildlife conservation through coexistence, highlighting shift from dividing the areas into different blocks to a more overlapping living. We share this earth with countless species, all of which play a vital role in maintaining the balance of ecosystem. Conservation is not just about protecting animals and plants in isolation from human development. It's about creating a world where both human with their needs and wildlife can coexist together. We cannot view nature as a separate entity. Coexistence calls upon us to change our mindset and to learn to live with nature. Yate aha ami khan bodmas nai, biya kam kora nai, kiba mistake nai. Ekdam discipline, educated, knowledgeable, expert manu ase. Hoilebi nabuja tu bosti bi ase. Ami last time bi ekbar suggest korise. Parile to every district ke village council, etia current situation te village council chairman aru NGO leader khan mati kene agreement bi sign kuribole ekta ahe. Etu wildlife hunting na jabole, shikaring na jabole, etu hobole mon ase. Etu sal tu jaise, next year tu etu hisab te aphan wildlife thik hoise. Aro ami ekta kotha kobo, amakhan forest department bishi problem pai. Ekta problem thaka nishina, poila anda paise na murgi paise. Etia tak fasla howa nai to. Anda poila na murgi poila. Scientist khan etia tak fasla howa nai. Etu nishina amar forest, environment forest department tu kowa tu manu ke pa jabo na jungle elephant hoile wildlife ke pa jabo. Ekta to wildlife marile bi etu bi law against ahe. Hoy na nohoi, forest department? Aro manu ke bachabo koa time te wildlife maribo olai. Wildlife ke bachabo koa time te manu bachibole olai. To duita bi aman law para bandi kena ase. Manu marile bi etu bi chinta. Aro wildlife ke marile bi etu bi 1972 Wildlife Act bishi kara ase to, 7 years jail. Etu to ami bi ekbar phasi to wangbo sabo. Aro 25,000 fine. Ami phasi to, 2006 te Assam Wildlife Act te eneka thik. Etu amar forest department na, etu chipa nishina ase. Opor te bi thak, niche te bi thak. Bishi dukh pa. Etu amakhan bera bole rasta amakhan di. Aro immigration cross kora tu kone kore bole, etia ama passing koise, manu he cross kori thake. Immigration to kele city bana karne, town bana karne. Poila Dimapur te hoile to manu nai to. Sob to elephant, tiger, lion, so many wildlife ase to. Se Mon town, ami la Mon town. Poila Mon town te jungle ase, te forest, desert te forest ase. Century, century, thousand years laga forest thakise to. Tiger photta, lion photta, sob thakise to. Aro elephant tu tai laga ghor. Tai to army khan ahi kene desert te logging kuri diye, madam koa nishina. Sometimes few 10 years tu Naga manu bishi nam kamaise logging. Madam log supply kurise. Poisa bi kamaise, sob Assam te dhalai dise. Utu kini kini kini, Dimapur bi khotom kurise. Eneka hoise to. Etu para problem hoise. Etia to tai thakibole jaga nai. Siang khan te olop ase, few kilometers, I think 20 kilometers. Tate thousand, hundred elephant bohibo koile to napari to. Ama khan ni khetaise to na, eneka problem. Etu mari dile to, ama khan mara khan jail te thoribo lage. Elephant to marile, amar forest department ke blame. Kot thakibo na? Bishi problem tate ase. Etu apni khan to huni rakhibo la. Etu karne amar department to etu wildlife to protect kuribole olai. Etu jate public khan biya pai. Aru Nagaland to hoile 95% to lands belong to people. So-called Article 371A te ase. Etu ekko koribo napare. Etu problem. Etu karne Nagaland te etia conservation, CCA, Community Conserved Area, nohole bi Community Reserve Forest, eneka shuru kuri etia 200 village nisina take up korise. Etia bi ami aha pisot te some hundreds of village vote kurina Delhi te pathai ase, ahibo. Upai nathaka laga etu conserve kuribo karne. Etu apni khan bhal para public ke pojai dibi. Etu forest reserve bosti khan etia Hekphang bosti aru Jothama bosti para conserve forest, reserve forest laga olop report dise. Etu tu government para mati loi lobo laga kotha nohoi. Etu bhal para kobi. Tate jungle palibo, aru apni khan pala khan bi khali jungle pura pali ke kotha rakha nohoi. Tate chiria, tiger, wild boar, ki ki, ki jungle laga wildlife ase, etu khan palibi. Etu koha laga ase. Etu karne take up kura ase. Etu karne etu tu ama forest department apni laga mati chuji lobo laga kotha nai. Etu clear koi dibi. Kintu apni laga jaga te conserve kuribi, tate wildlife thik para palibi, ama khan ecological balance thik hobo. Etia madam age te koa nishina, manu ekla thakile bi etu bi nohobo. Manu aru jungle laga wildlife khan aru jungle pata khan balance te rakhile good health hobo, ama khan long life bi hobo, aru bohibole ekdam safa safi thake. Etu laga kotha ase.